manam, lupé manam agom dung kabo, ngasina sayang ange kabo. Kapil tursi. Lukamang gomé lurubona. Mane bonoria hati, mane bonoria sitte lenda. Guys, nolu oru jangiangém gatkítangi. Oru jangiangém naku nolu oru mai, nolu sin émmumang kintu de. Hello everyone, appíngém kumríksuru. Nolu appíngém ngom sé yumra sokké kabek dupai kangkíto kapin yumrangém pargel gírak jing ngolu gírak aríkpé Madhupur té am gatkandu bomna am gatkap gírak. Longkusin nolu video lengkan bika nani buluk am gatnamém. Nani bulum gatbonam dok video nolu appíngé kato orokké nam aru karik dém gatkap gírak nolum sin ajok lengkal nirak malanai. Silo ngoluk am gatpénam dém nolu amin dém tatkítuson tatkímason tanmílo nolu yir dibou pare. Ngo baru tolop gípíngge lubiyé. Aipé orokké yumrang kato. Oke bel kayum bí gíru, tato bí bel gíru. Tato bí actually ngolum gílíkkap gíru na, asolote ki hoise, mane, lukamang gomé lurubona. Mane bonoria hati, mane bonoria sitte lenda, édém pidogom ngolum gílíkkap gíru. Ngonno sin gílama. O bí anin bém gatdung, orok ajino, oyo babul Madhupur té dung. Odokké, odok légang ngoni so, kayum gai subo émna gítel gíru. Kangkítok supak sém pargel gíko panam. Iroge singkora, o budda ampi gela. Kangkíto. Sandal jobom na gírak sokkídín sikír som topen sémpé bukkom salla gíparung éddíko sikír dupan nolu tu appíngé mane imagine na kangkíto. O budda ipale se kama. Ko porak de kene? Ai. O budda. Gílímangai bol solpé gíbotak yom. जबरदस्ती आना पड़ा है मेरे लिए ai. Yumra sok jene tene gíko pamna supak gírakbong kato. Gítul gíto. Sémpin yumrangém gípara. Sokkídík kosto lam dagom nolum video dekai bipamna iruk nolu appíngé kabilangka, orokké ngok alak sai para irop lendu pai. Ngo mane sémpé video angle dém la aipé mane kaporop kasura émpila lada. Kaman, he Prabhu, mane jomké duar, mane jomké nogor dém piran dakbona. Mane pasol pasol sok gípai bona. Karon so aipé bonoria sitte lendakse. Maning konni bulusin édémpé lenna ngolu. Sémpé bottan tani gílík bimíl airak bona. Supak sém ngo sumko poye. Irém sumko e. Sorry, sorry. Sumkoran gel gítak nang masih. Wah. Tene, tene aru de. E Prabhu, sé orokké kato gíyal gírakbong de. Paso, paso la. Video sém sin latul duye, to kai mudu pakang bela. Video sém sin latul duye, jate okai lengom sin nolu video kabe ye malai. Jikunu oko bostu ngai rakgom sin. Oh, ho, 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 thank you, thank you, thank you. Ngo lajjo ko yumrangém gíbekto sé. He, sé katok sé, papagam na letak de, ko moja ka palen bil matak boji. Mamílo, sé éddíko ire gutei, sé kabeknam appí sém yumrang olo dur kol gíparak gai ngolu. Kintu supak sém papak lajjo ko aika. Wow, asin sém apoka. Mamílo, kapo mane yumrang arang oro ni yorom jisu jisul gíbek daga. Yumra dém píbat tobo, kayum bila tatop agot agot pé gíl gírak, supak tatop gílaiye kubo, ngolum gílík gela. Kayum ngoni sokké gítil gíye bona, gíla dakura ku, oyo babu gílík biye ku, sé yumra song gíbal gíye ku. Katok degin sé sokkídík jisula gígela, dik kostoran ma topen sikír kapirupo. Émdagom sin, video ém sin mama. Tato gílak kangku bang. Ekdom, ekdom. Gílak kangku. Lenbi to. Sé ngolukké tato bu okkom sin pasomar film gílum ta. Bye bye, gílangku. Paso pasol gínam édémpé sé bonoria hati lok lambé gíko siném kabekdung odokké tani ako lubiragai je bulu sob gípat dop kato émna édémpin nolumgom lengkan biru. So finally, arík sob gípírubong ajo kosém lapak supopa. Orokké sém muja sém longko edinong kam ganna torka kangkítok sém pipakka. Orokké supak sém mokap supoye. Karon ngokké mingmo pes ajo aigam maldung. Ipale donai, édémpila ajo ko kudu mokapru suparakbo. Hi, ki hol? Hey guys, nolu oru jangiangém gatkítang ne. Oru jangiangém nolu oru mayok. Nolu Ngolukké sékké sémpiné amém idan nolu appíng lubilang. Actually ngolukké sé Horujangia, Borujangia émna aipé mane idak, mane arígém idak na odokké sé agotiya amé sém garam pomtobong appíngké ngolu kajok dura odokké aru ampémna silo sé Molusura, mane Kotiatoli side ngabon ase, bojék amé aimang sé, sinning sé, mane size sé na odokké baki, mane Borjangia kídídé inei gatkan dubo. Odokké nolu oinum moyopéna amin sémé minta garam pilapé ngo mindung, kintu ngo masun minmang dé. Kintu nolukké kídídé sékké Horujangia, Borjangia sé amin sok amé idan mane nolu appíng comment bikilangkai. Nolu ako oinum moyo ngaram palurung émna. Gabla létok Horujangia amé dé kangkano rak, aipé apin doporak odokké silo sé ampém gaiyé kangkíto. Amé sé bojék aimang sé Kotiatoli side odokké ipale ngolukké kayum bí gaiyé surung gatporak né. Aida. Édí gaida. Odokké kangkíto, muti kama, mane muti aipé bosor dak jega, amé sé bosor dak, ampi muti ren bosor dak bona. Odokké silo sém gatpénam, ola kayumop gatla dung oyo bap gílen mara ba, ajino bulu mane mélo bulu ongko ongkap gíra ingi pétém dak édém pila ajoko bulu. Gaiyé son gaimang kinma gatgom sin nolum léngkan ajino kangké. Yo. Okolo ba, iyo patai. Babu badamém bombitaga akui aloi dokap gígela, odokké ektangok dungka, pila ajino bombitaga. Kalo, odokké sé apel ektangok dung sé. Sémíng appíng doi. Camera maliga. Lapo to kaya ngalum. Oyo ba ektang kolo dito. Mane jikunu donam bostu raji rago morpan sul appíng domíl doporang malai. Aterong domíl su aki aima ipa kamna. Ngolu kayumké aye lori dung émda odokké satpang ma émda lo kangkílai. Ouwe, sangkumane dokolo nokké. Gol, bí pattem moyé bo émda kotora dui émda gai. Simsir baru. Édíng. Simsir aye ajo kompé. Lenninga kangkan dop kaya rang nem pirang na. Ngosin norkú dikin ma odokké. Ele ajo ko gatge laku supak sé size sok gatdung kubo gatkupam na gírung amda. Am gatla duduré sé takom sém pato, kikom tali émdang nolukké rokkam dan comment bilangkai. Odokké apongém ajino bulu bomnenta émna ajoko tílíkdu. Supak, Horujangia am gatla dung koyo, ampérém garam tobo. Odokké ampéré bojék aimang ai sé ayo rakato. Ayo wasin sé dung, odokké am gatsumé gatpénam duragom sin am dé dagla dumíl gatporak sémpé tanmílo tu mane émpé kattabla dumílo kosto ru ragai, nolusin kindagai bora. Odung ganong molíngka, ajo koi molík popé. Bojéko ikabong ríksukumanam, lupémanam agom dungkabong, asina sayang angé ikabong. Sékai masina ngoruna, sékon éram lulen bimabona. Is kangkíto, sé ngolu kayumké muti émdagé, Prabhu. Lobagla sé upai kamabong kayum bí muti ong sém katok sé. Sorry, sékai kampé kara. Yurdu je. Nirpai ma. Doné ekdom mane, kosto doni sé ekdom agomé lulu mabo. Ipale ngok mingmo eneu mane damage la dung sé. Pimple la bula bugla odok taye doni duligla. Sokké bong mokap sutungai kintu mane doni tukké yaddak korem pi do mapak to odokké ngolu kayum bí. Amé ganma mobile ém duksu duksul kalu. Bírmérok mobile ém mane bomtang na. Diblikang kerem, bí field study gínai émna mal Simen Sapori bokkam bomsa bitaku, ngo bom bitaku na odokké. Amé galen ma mobile kala, mobile kal busy ai. Noi. Baluge mabong aru doni so, ekdom obosta nai aru kapé doni rakbo norok tai ram dé tabdaga, gatguran mang. Kayum. Nolukké field study okolop gíboy? Poba reserve. Ba, Poba reserve témbul kan. Ngo luru na gíyok gíyok émna édíle ene ngo shooting no gíbom mule. Ba, okolai gíbom mule gíbopé, odokké bí field study gínam légangé gímomang émna. Odokké ekta agom ko lubib dé, field study gímoyé émtonem mane, poisa rém bibitonem, odok ngok lulíng nam ager appírém gerbida kintu field study dok namo silo bím amém sin gatbokap gíta. Amma mule germoi lamangai. Ada bora. Oro kagod do ngolu sin 30 tarik pé mulai mobile ém aipé bomnígragai. Oro ngoluk koro tu sémpé Android phone dung, émdagom sin mane ngolu garang kídídé kamatu ai. Oro mane kapiragané sé kaibu keypad phone dém sin mane ajo camera marila ara kamalai oro bulu, édémí bulum mun bomnígragan, din kídídé sin kintu aipé ainé dinai mane aipé sinang okan dakku nere bulu ajo ajo né mane moment kídídém ngolu méparak kumalai agod dajira dém piraga édémpé. Ngo gai botténé mane teu ragom sémi asin ajiyo yang korok agom dém na lurung kuné. Édémípé bulu sin supak mobile bomnéngé 30 tarik gíyé na, édémpila ngokké sém je kolamang, ngo je aku bimang, aku ngok lédílok bírméré je bím mane kokang pirak bíni, mane bíkkérém biligola bím, aira gamdak bím. Silok longan dolangong doké sok siapa. Dopo. Dokap dopra dopa. Dopra. No tu aru. Am kalima tani okol donamorém patok nai bím arakbo. Aipo dopo dagra kamera aiko ra amna roke. Ajoke ba dora tigra supa pa mane lobang manai, amé gatpora. Kaku sombhob dol dutom sin nohoi, amém sin gallen mai. Édémpila majon majon do modak do video rém léngkan biru bona nolu. Aro kaku gaddak do gaddak bona nolu, moya pene ekdom video ngorém bonai la amém gadma amna. Ngolu am gaddak, am dagom sin ajo nolum sin léngkan biru. Apin dogela supak gíkupé airso singkin dogel gíyéku émna supak sé singkiném kartubong, odokké kamanném putak. Odokké singkin dé sé, odokké alomur sé dé. Oriye take. Actually, ngolukké mane singkin amídé, supak bojeko supak lopé singkin tu dumangé ibo. Tinta ongko dunga odokké rapudém sir tato parigel bilik tagai. Odokké silo sé ugyum moka apin dorak piso supak ngolu singkin dopé émna irung. Odokké mane pumie pumie oraga, édémpila bojeko aure lenma bona. Odokké singkin to émna sura métonam comment ektangko mépangka Beni Pegu. Bí ngom lodém airo airo pé comment birang ngo gappu video dé odok légang, thank you so much. Singkin to émna métonam. Take ko aru ori ko bu líggel domul aipé doporak émna comment dé bibitaga, édémpila sir bagampé mépang. Odokké supak sé doyebong. Ajou kona, ajou ka, karon ngolu pum pak dém tu dongap lamai, kayum bu bojek doma amda ajino bula ngowong doye, édémpi dogam apong kopé ngolu dopé émna irung aru arik so majo sampai done kal durore kune bostung doporak, édémpila so dopopé. Ekdom mara. Aru dukdop lukto dungna. Dukdop dung mulai ma. Bojo dung ma. Ika ba. Few moments later. Supak odokké ngolu am gatgel gírak kubong, silo ngolu duty kotom kabong, odokké supak okum gírak kubong. Oyo babula ajino bu ngolum gílen nik birungku odokké sé. Bike sun tabu asi agot te dungan oyo babula lik birang ngolu. Ara, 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 iya. Sé yumra sé, Abu Tunturu rém pira. Abu Tunturu film do. Abu Tunturu, amna bhai, yo bhai ra gai. Akke kinmangai sokkit dika yumrang ngoluk side sé dungam nai boriya ra ekdom moja ekdom. Mane gíporang na. Gíl gíl gírak kubong. Odokké lamba kiri sein ekdom pahar lamba pa bira upor to busara gaku gírakku. Carpet takar lenda, carpet takar. Carpet takar lenda. Carpet takar poma sem bomda. Silo iya ba moi momo pamta émpigel bíkké dangori ríkpanam amna oye mobi toma. Odokké supak ngolu gílenna gíl gírak kubong. Ekdom mukoli na jegam pai kubong. Sékko ila gílen tungkubong. Solong kongo dekko dunga aipé sok bulu kongo para ka. Okolo ma? Yan terus ya, terus mengkang kam. Kapil terus ya. Nal gílat kangkubong sokko gílarakku. Bye bye, doni ganna. Gíyeku. Lomnang gíyeku. Pasoma, pasoma. Nolong gí kangku. Odokké supak ngolu ainé lamba sop gílen takkubong. Yumra sé kom dakkubong na, bí ngolum olop gílat líggel oyo babul gílat kangkubong. Odokké jimane kosto ragom, yumra ragom, arik dém tu il dopaye, jihetu ngolu kari gígel dorang no. Gasum sakori ragom arik dé dupomílo ek phalor pora mane poisare basirang man, hoy ne nohoy, émdagom. Aji odokké arik gíla gírak ru bonai kayum. Ayum masi nikai ru na, lédulam kub légang kone tani malam nana. Odokké kayum, silo tu am gatka, kai suka, experience kapikana jok lubito gatporagane gane. Gatporaga odokké tamna am tu édém joku kosto ragbo na. Kosto ragbo nai, odokké ekta agom ko lukito, aro agom dém lumo ena. Ngolu gerabo. Ngo, o, ba, o, apíng ké diblikang odokké dorino sékom pasé aro. Bai ma. Séko bai ma. Nom ma. Kapi. अच्छा, ठीक है। Kapi. piran ngo? Dom da. Nom ne. Kintobon. Ngaro. Aglíng samílo tu dém ni ru rakbong ai. Aglíng sangkan da bager dém ger pamane. So, bojék lecture bil dumabo. Next video dé appíngém ríksulangkupé. Bye bye, kayum. Bye bye.